Hello, Twinkle. Jest piękna, gwieździsta noc. Króliczek drzemie na łódce, a nad nim jest rozświetlone gwiazdami niebo. O, zobacz, to Twinkle. Odczepiła od słupka linę mocującą łódź króliczka. Razem wybiorą się na nocną przygodę, płynąc w dół rzeki. Króliczek uwielbia patrzeć na piękne gwiazdki na niebie. Króliczek chwyta za wiosło. Chce wiosłować. Teraz Twinkle może wpatrywać się w gwiazdy. Dzisiejsza noc jest naprawdę piękna. O nie, przed nimi jest wielki wodospad. Na szczęście Twinkle wie, jak temu zaradzić. Zobacz, Twinkle używa swojej magii. Dzięki temu łódka króliczka będzie latać. Twinkle i króliczek świetnie się bawią, wiosłując po niebie. Króliczek wskakuje na tył łódki, żeby mieć lepszy widok na piękne, świecące gwiazdki. Ojej, całe to wiosłowanie bardzo króliczka zmęczyło. Twinkle uwielbia przygody, ale przyszedł czas, żeby wszystkie małe króliczki poszły już spać. Zobacz, dopłynęli do domu króliczka. To była bardzo przyjemna przejażdżka łódką. Twinkle bierze kocyk i przykrywa nim króliczka. Będzie mu ciepło i przyjemnie. Twinkle jest troskliwą przyjaciółką. Dobranoc, króliczku. Dobranoc, Twinkle. Witaj, Twinkle. Jesteś dzisiaj bardzo wesoła. Zobacz, dwa kolorowe ptaszki. Jakie one są słodkie. Przywitaj się z nimi. Zobacz, Twinkle. Ten ptaszek jest czerwony, a ten jest niebieski. Machają do ciebie. Wyglądają bardzo radośnie. O nie, dwa ptaszki odleciały. Ciekawe, dokąd się wybrały. Nie smuć się, Twinkle. Jestem pewna, że potrafisz je odnaleźć. Może siedzą na tym drzewie. Może schowały się za nim. Chyba nie. Sprawdź tamto drzewo. Chwileczkę. Widzę coś czerwonego. Tak jest, Twinkle. Potrząśnij gałęziami. To czerwony ptaszek. Sprawdź to drugie drzewo. Jest i niebieski ptaszek. Świetna robota, Twinkle. Znalazłaś oba ptaszki. Hurra! Możesz teraz pobawić się ze swoimi nowymi przyjaciółmi. Do widzenia, Twinkle. Baw się dobrze. Króliczek i jego tatuś podziwiają piękny zachód słońca. Tatuś myśli, że to idealny moment, żeby zaśpiewać piosenkę. Bierze więc swoją gitarę. Piosenka tatusia jest bardzo ładna. Króliczkowi Twinkle bardzo miło się jej słucha. Wow! Twinkle stworzyła trzy niebieskie kwadraty. Króliczek uważa, że niebieskie kwadraty są bardzo ładne. Świetna robota, Twinkle. Rany, kiedy kwadraty pękły, posypało się z nich trochę latającego gwiezdnego pyłu. Króliczek i tatuś unoszą się w powietrze. Jakie to fajne! Twinkle i króliczek witają się z Mr. Sun. Twinkle stworzyła parę czerwonych trójkątów. Wspaniale! Tatuś podziwia latającego króliczka. Oboje mocno się do siebie przytulają. O, zobacz, Mr. Sun jest zmęczony.
Myślę, że przyszła jego pora na sen. Króliczek też jest senny. Żegna się z Mr. Sun i wszyscy powoli się zniżają. O, Twinkle stworzyła parę zielonych kółek. Zobacz, jak spokojnie się unoszą. Tatuś Króliczka dziękuję Twinkle za ten magiczny wieczór. Tatuś niesie Króliczka do domku, położy go spać. Dobranoc, Króliczku. Twinkle szybuje po niebie. Witaj, Mr. Moon. Jaka piękna, gwieździsta noc. O, Króliczek, Kicia i Mewa Sandy grają w piłkę. Twinkle mówi Sandy, że czas zabawy dobiegł końca i pora położyć się spać. Ale Sandy mówi, że wcale nie jest zmęczona. Sandy chce się dalej bawić. O-o, Sandy ledwo złapała to podanie. Nasza Mewa jest naprawdę zmęczona. Powinna już iść spać. Używając magicznego gwiezdnego pyłu, Twinkle przenosi Sandy do jej gniazda i otula ją do snu. Dobranoc, Sandy. Kicia i Króliczek wciąż grają w piłkę. Twinkle mówi Kici, że czas iść spać. Kicia chciała zaprzeczyć, ale poczuła się bardzo śpiąca i ułożyła się do snu. Twinkle przeniosła Kicię do jej łóżeczka. Tu będzie jej wygodniej. Dobranoc, Kiciu. Króliczek podbija piłkę głową. Dobrze się bawi nawet w pojedynkę. Zobacz, to Twinkle. Mówi Króliczkowi, że czas położyć się spać. Króliczek mówi, że nie jest jeszcze senny, ale jego nóżki są już bardzo zmęczone. Króliczek zgadza się pójść spać. Twinkle używa magicznego gwiezdnego pyłu i przenosi Króliczka do jego hamaku. Po świetnej zabawie wszyscy naprawdę smacznie śpią. Dobranoc, Króliczku. Dobranoc, Twinkle. Dobranoc, przyjaciele. Witaj, Twinkle. Masz dzisiaj mnóstwo energii. O, zobacz. To Mewa Sandy. Ojej. Sandy wygląda na bardzo zmęczoną. Ciekawe dlaczego. Sun też jest bardzo zmęczony. Co go tak zmęczyło? Może oboje mają za sobą naprawdę męczący dzień? Oczywiście, Twinkle, wciąż jest dzień, ale wszyscy chcą już spać. Czy wiesz, kogo nam teraz potrzeba, Twinkle? Myślę, że Twinkle wie, kto powinien się teraz pojawić. Co ty tam masz? Czy to ktoś, o kim właśnie myślę? Tak jest, to Moon. Chyba za długo spał. Świetnie się spisałaś, Twinkle. Gdy Moon jest na niebie, Sun może wreszcie odpocząć. Gdy Moon jest na niebie, jest noc. Wszyscy mogą położyć się spać. Och, bardzo miło z twojej strony, Twinkle. Teraz Sandy na pewno dobrze się wyśpi. A co w nocy robią gwiazdy?
Masz rację, Twinkle. W nocy gwiazdy świecą. Dobranoc, Twinkle. Witaj, Twinkle. Co jest w tych pojemnikach? O, chcesz coś namalować? Świetny pomysł. Co najpierw namalujesz? Czy to staw? Bardzo ładnie, Twinkle. Zgadza się. Staw jest niebieski. Co teraz namalujesz? Wspaniale, Twinkle. Pień drzewa jest brązowy. Ale drzewo nie zupełnie tak wygląda, prawda? Czegoś tu brakuje. Zgadza się. Liście na drzewie są zielone. Teraz wygląda to o wiele lepiej. Ale czegoś tu ciągle brakuje. Co to może być? Masz rację, Twinkle. Oczywiście, czerwone jabłka. Świetna robota. Namalowałaś obrazek. O co chodzi? Twinkle, co się stało? O, już wiem. Nie mogłaś użyć swojego ulubionego żółtego koloru. Chwileczkę, Twinkle. Ja widzę coś żółtego. Zastanów się, Twinkle. Co to może być? To coś żółtego. Tak jest, Twinkle. Ty jesteś żółta. Znakomicie, Twinkle. Namalowałaś naprawdę śliczny obrazek. Do widzenia, Twinkle. Witaj, Twinkle. Twinkle, zobacz, balonik. Jeden balonik. Numer jeden. A co ty tam masz, Twinkle? Kolejny balonik. Ile teraz mamy baloników? Jeden, dwa. Mamy dwa baloniki. Kolejny balonik. Twinkle, policzmy je. Jeden, dwa, trzy. Teraz mamy trzy baloniki. Twinkle, spójrz w górę. Co to jest? Jeden, dwa, trzy, cztery. Cztery baloniki. Wow! Nadmuchałaś kolejny balonik, Twinkle. Policzmy wszystkie baloniki. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć baloników. Bardzo ich tu dużo. Orety, Twinkle, parę baloników pękło. O nie, kilka z nich odleciało. Nie smuć się, Twinkle. Został jeden balonik specjalnie dla ciebie. Do widzenia, Twinkle. Witaj, Twinkle. Jak się dzisiaj masz? Co to takiego, Twinkle? Słyszysz coś? O nie, nic ci się nie stało, Sandy. Chyba za szybko leciałaś. Biedna Sandy. Chwileczkę, Twinkle, masz jakiś pomysł? Co to jest, Twinkle? Racja. To jest banan. Banany są żółte. Ojej. Wygląda na to, że Sandy nie lubi bananów. Twinkle, jaki masz teraz pomysł? Kolejny owoc? Czy wiesz, co to jest? Masz rację, Twinkle. To jest pomarańcza. Pomarańcze są pomarańczowe. Jakie to zabawne.
soda. Sandy nie lubi pomarańczy. Spróbuj czegoś innego. Znalazłaś więcej owoców. Czy wiesz, co to jest, Twinkle? Zgadza się, Twinkle. To są winogrona. Są fioletowe. Orety. Sandy nie lubi żadnego z tych owoców, prawda? Co to jest? Spadło prosto z drzewa. Czy wiesz, co to jest? Masz rację, Twinkle. To ładne, czerwone jabłko. Wspaniale! Sandy lubi jabłka. Owoce są zdrowe, Twinkle, i pysznie smakują. Do widzenia, Twinkle. Witaj, Twinkle. Jak się dzisiaj masz? Twinkle, zobacz. To mewa Sandy. Czy chcesz się pobawić z Sandy? Musisz tylko przedostać się na drugą stronę stawu. Gotowa? Skacz w górę. Świetna robota, Twinkle. Twinkle, zobacz, to liliowy liść. Zeskocz na niego. Wow, Twinkle, chyba świetnie się przy tym bawisz. Czy chcesz skoczyć w tamtą stronę? Już prawie dotarłaś do mewy Sandy. Świetnie ci poszło. Najpierw skoczyłaś do góry. Potem zeskoczyłaś w dół. A potem skoczyłaś w bok. Co teraz zrobisz, żeby przedostać się na drugą stronę stawu? Sandy, zobacz! Przyszła do ciebie Twinkle. Możecie się teraz pobawić. Do widzenia, Twinkle. Do widzenia, Sandy. Witaj, Twinkle. Witajcie, Toadstools. Och, wydaje mi się, że ta Toadstool wydała dźwięk. Może spróbujesz jeszcze raz, Twinkle? Wow, sprawdźmy pozostałe Toadstools. Czy one też wydają dźwięki? Słyszysz, Twinkle? Ten dźwięk jest inny niż u pierwszej Toadstool, prawda? Twinkle, tworzysz muzykę. Świetnie ci idzie. Ta melodia przypomina mi jakąś piosenkę. Twinkle, czy możesz zagrać ją jeszcze raz? Tak jest! Witaj, Sandy. Twinkle tworzy dziś muzykę. Czy chcesz pomóc? Pokażcie, co potraficie. Świetnie wam poszło. Stworzyłyście razem muzykę. Dobra robota, Twinkle. Wspaniale, Sandy. Świetnie. Do widzenia, Sandy. Żegnajcie, Toadstools. Do widzenia, Twinkle.